Hello mayam, ngasidi Turen Nga Thongjarake. Turen Nga Thongbagi recipe si haubadagi loiba phawba amu yengminarasi. Lacho haiba nga makhalduni. Masigi nga si duki matik hawi. Turen nga si janam tilau yaudana nakupiga oina thongjarake. Hauba nga si nakupiga oina thongagana ngagi mahau mangdabani. Aduna nakupisi khara kakjare. Sida leire khamen sinba jongchang maru moro atekpa maroi nakupi se kakta hapaga thongdoini yengminarasi. Turen gi nga si maman di tangi maman tang ba haibasi tabu magun khara di soidana yaurabani aduna bu turen nga hainaribduri jonba misu pongna yole laiba misu maman kinadre nga singsi mayai da oina kakthatlaga jana sengna samthoga thumga masuga tosalaga marinate tawkrabani. Turen nga gi mahau si thumba ma jauna hawbajan duki matik hawgre ngahakang makhung kupsalle pasporon thadare pasporon sisu manam yam nungsibani ngahakang ngaurani masidi khamen sinbase aluga amta yandana khamen sinbasina oina thongage maroi nakupi kharasu thadare turen nga macha thongbada moro atekpa thakpasi manai myam nungsibani aduna moro atekpasi khara yamna hapchalle maroi mapangsingsi mahaktang munna ngauminarani. Maroi mapangsingsi khara mulabanina khamen sinbasi amuk hapchalle jongchang maru khara simasu athakta thadare punna adum ngauminarani. Khamen simba khaktanina yamna thuna adum munjalaktoini ngaktang ngauraga mahi asabase haijalle adum hinjangi mahi oinaba punna adum hapabani. Khamen simbanina hinjangsi saubada adum mundorabanina jana makhung kupsalaga jana sawallani. Fajana saure jangsi singa suba khara thadare mahi hapaga singa suba hapase sina hena manam nungsibani ngaubada hapabudi mahi khara hapaga hapase sina mahau su leibani manam su nungsibani jana saurabanina nga tawbasi loina hapchalle ngakang fajana okhairaga amuk fajana sawallani. Turen nga haibasitabu mahi kharang yauraga thongbasina mahau leibani. Jangsi mulae adigom thadare ngahaktang fajana okhairani nga thongbagi manamsi duki matik nungsire. Yongchak singju ama tawjarage. Yongchaksi yongchaki matamdi loigre frozen da khara thamba yongchakni asisi mahau yengage. Frozen gi yongchak si yongchak atekpa dongna fajana tawi
ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯖꯅ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯑꯃ ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯇꯧꯖꯔꯦ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯤꯗꯤ ꯉꯥꯔꯤ ꯃꯣꯔꯣꯛꯁꯤꯒ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛꯀ ꯈꯨꯠꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯇꯣꯠꯄꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯎ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯌꯣꯡꯆꯥꯛ ꯁꯤꯡꯖꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯉꯥ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯉꯥꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯎꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯊꯣꯡꯁꯤꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯩꯕꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯆꯦꯅꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯨ